MAC election mate kilik nangkatebok bom ajok prekjam rat chari asong atum kachingrum mate kachepahai ponji asai kedeng pon bom asonsi Phuloni APHLC asong atum ta kachesik chedang pado pon bomlo. Lapuson thakthaksi kedamtang Phre niphai 25 arni adap porphai 11 malom pen Phuloni constituency kaparlo Phuloni ahithi adunghet kedo Hem Rongrang along APHLC Phuloni aro kejapon asong japo atum an chingrum rintisi kachethan chimun amei pado pon. Phuloni APHLC aro ameiphu Dhoniram Timung pen kongchunbang Borsing Timung atum kachari pon amei along kachethan pon lake non kevangji MAC election ahut un-an pen Phuloni constituency along lapen prekjam a constituency along setame APHLC asong aphan kapahai dunvekji aphansi kachingvai ardi pipon. Alanglitum kaningje ponthu atengke jongsi APHLC aphan pahai dunde pulote kevangjilang arni Karbi akhei mate inglong aso atum aphan kesung thepikji. Lapen non nangkeleji MAC election ahut BJP atum jongsi haidet pulote song throk atum kachetok alam don ateng pulote inghoi kep along ke kona aso atum ta thurdun longpo aphuthak ta pachun pondetpo. Lasi laso kekhang dunji aphan pulote BJP aphan paremsi APHLC asong aphansi pahai dunvek nangkokpo. Lapen kona aso mate inglong aso kalidet atum aphan voter list pen amen ingthan pon longpo puta chethan pon. Song throk risim kangtang ke-ot asong atum inglong arlok chitim ingphat kachepachek ke inglong aso kalidet atum aphansi kachesongpi ma pusi karbok mate karju pado pon. Athe rat atum alanglitum aphan habit kedobom ahut kanghon dun ke rat akesung pen nangpejokji bon. Lapen Hemprek apharmansi nangkachesong pilo bon pu ajoksi kanghon pidunlo. Bonta non abangke inglong aso kalidet atum aphansi chesong pirong puta karbok pado ponthu. Keche aso atum aphan inghoi kep MAC election ahut kapathurdun longlok ke chekroidun thekthe pura kevangji Phaikuni niphai 6 pen 9 arni Tarabasa pen Senta Rangkang along methengtom pen kachejeng pen kachesong pado ponji. Lasi labangso methengtom pen kachesong arni kedo-an Phuloni arat atum ta kachetongdun lapji aphan ta mei along Phuloni APHLC aro atum pen kachiningri pado pon. Nelitum la APHLC Joint Extended lo, labangso amei along nelitum lasonsi chepapass ponlo, je la non kevangji a-election aputhak. Lasi non la kevangji la 2022 kone mate 21 one seta laso angbong pen laso election jitu la abang kilik. Labangso kethak pahai ponji aphansi nelitum chesiklo. Lapente ta jitu la non itum ladak Karbi Anglong do-an arat atum ke chinilo, je la non la peace accord aputhak ta labangso ko-ansi sungji ma, ko-ansi joiji ma, lake rat atum kadokave sangthur ta chinilo. Athema alanglitum aphan nelitum ko-an aningkan me anes tame alangtum aphan angpun raipiklo. Sitame alanglitum habit kedo ahut seta alangtum aphan raidunpiklo. Seta non apor ahut an abangke Karbi solangdo arat aphansi kesung ronglo. Athe amethang ahem, amethang arit, longle phelang so su kai angbong aphan tame alangtum chijor asonsi planglo. Lasi labangso alam aputhak alanglitum chini peme si alangtum klem nangji apotlo sitame alangtum kopi apot tong lason akam klem ronglo. Phuloni pen Dirchona Rongpi, Karbi Anglong Live.